Daha önce böyle bir çim biçme makinesi görmediniz. Görmüş olduğunuz uzaktan kumandalı paletli ot biçme makinesi 45 dereceye kadar eğimli alanlarda ve zorlu arazilerde kullanılmak için üretilmiştir. Uzaktan kumandayla kontrol edildiği için gürültü ve kirlilik gibi durumlara maruz kalmadan güneş enerjisi paneli altı ve otoyol kenarlarında profesyonel olarak otları temizleyebilirsiniz. Makine kestiği otları düzgün bir şekilde etrafa yayarak toplanmasına gerek kalmadan kolay kullanım sunar. Sizce bu makine başka hangi bölgelerde kullanılabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videomuzu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.